Шупашкарта Шалти ӗҫсен министерствисен ҫӗнӗ ялавне чаплӑ лару-тӑрура ҫирӗплетрӗҫ. Ҫак мероприятие полици ӗҫченӗсем, шалти ӗҫсен органӗсен ветеранӗсем тата тӗп хулари 14-мӗш шкулта вӗренекен кадетсем хутшӑнчӗҫ. Министерствӑн ҫӗнӗ ялавне авари ҫумне пӑта ҫапса ҫирӗплетмешкӗн Сергей Семенов генерал-майора шанчӗҫ. Министр хыҫҫӑн ҫак тивӗҫе пурнӑҫламашкӑн пакунлӑ тата 13 ҫын хутшӑнчӗ. Кӗҫӗн сержантран пуҫласа полици полковникӗ таранах. Сумлӑ церемоние отставкӑри генерал-майор Михаил Киселев вӗҫлерӗ. Сергей Семенов министр палӑртнӑ тӑрӑх, ялав республика полицийӗн пӗрлӗхне ҫирӗплетекен паллӑ пулса тӑчӗ. Вӑл малашне Шалти ӗҫсен министерствин дежурнӑй пайӗнче упранӗ. Кив ялава вара республикӑри Шалти ӗҫсен министерствин историйӗн музейне пурне те курмалли вырӑна вырнаҫтарӗҫ. Игорь Поручиков, Республика.